Goodemorjes. Welkom, welkom hia vondoag. Ekj heet jieda eenem sea welkom. Uk dee, waut tus aum Radio setten ooda aundasch online horchen doonen. Wie freien ons, jieda eena, fa dee kjemt un horcht. Gott säajent ons opp een wundaboaren Wajch. Wie kjennen emma wada seenen, woo Gott leiden deit. Wie hauden hia vondoag zemorjes en de Jebädsstund aul dän Jedanken. Oba wie doonen väl mol bäden fa ons, you know, veleicht es et fa dän Kranken ooda veleicht es et fa de elre Lied ooda somebody, waut derch schwoare Tieden jeit. Wie bäden fa dee. Un daut es uk rajcht. Oba wie sellen nich vejäten doafäa to danken, daut Gott däm Eensamen ooda däm Kranken de Jnod jejäft haft, bat hia to komen, wua hee es. Un ekj finj daut en mien Läwen. Ekj kaun veleicht jieda Dach fa miene Elren bäden. Ooda de Schwieaelren, waut uk krank sent maunchmol. Un dan bäd ekj wada fa dee. Ekj jleew, daut es uk een goodet Dinkj, oba hab ekj Gott mol jedankt un jesajcht: "Dankscheen, Gott, du hast et bat hia jeleit." Like, dit es wundavoll. Daut es nich bloos emma schlemm, daut es noch goot. Un soo, ekj frei mie, daut wie hia disen Wajch toop sent. Wie haben soo probably uk bloos aunjewant, wie komen enne Wäakj to Kjoakj, nich? Un daut es uk eene goode Aunjewanheit. Mien Jebäd es, daut et nich bloos eene goode Aunjewanheit sent, oba daut et woat een Dinkj sennen, wua wie emma wada ons opmoaken, daut Gott ons woat endren. Wie haben vondoag een sea wieetvollet Thema. Ons Tekst näm ekj vondoag ut 3. Johanes. En daut vieede Varsch, daut Buak von 3. Johanes, wua jie seenen, haft bloos een Kapitel. Un soo, daut es mau een kortet Buak, de vieede Varsch, dee sajcht: "Ich habe keine größere Freude denn die, dass ich höre, wie meine Kinder in der Wahrheit wandeln." Daut es de jratste Freid. Nu hab ekj noch een Varsch bie jedonen, un dan jankat mie von dise twee Varsch vondoag en een Thema nenn to gonen, waut von Famieljeläwen, ooda daut haft nich bloos met Famieljeläwen to doonen, oba et jeit veleicht een bät dolla aun dee Gleis. De näakjste Varsch näm ekj ut Johanes, daut 20. Kapitel, de 21. Varsch. Da sprach Jesus abermals zu ihnen: "Friede sei mit euch. Gleich wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch auch." Oba de Hauptjedanke ut dis 21. Varsch hia, daut es, daut Jesus sajcht: "Fräd saul met die sennen." Un soo, wie woaren vondoag en daut nenkjikjen. Wie woaren bäden. Gott, wie danken die. Du best soo wundavoll. Diene Jnod es soo wundavoll en ons. Gott, wie setten vondoag hia un wie kjikjen ons en daut Läwen de Lenj un wie seenen, du hast ons soo wundavoll jefieet. Wua wie hauden goot kunt sennen aufjefollen un haben die veschmäten, sennen mootloos jeworden, haben oppjejäft, doa jeefst du Jnod. Vondoag sent wie emma noch hia. Gott, ekj dank die, daut wie daut Vespräakjen haben, daut du woascht wieda met ons sennen. Ekj dank die fa jieda eena, wäa hia vondoag horchen deit. Ekj bäd, daut dise Bootschoft woat daut doonen, waut du west haben. Daut dee ons woat lieren. Daut dee ons woat lieren von dis Fräd. Daut dee ons woat lieren, en dis Fräd to läwen. En dis Fräd eena met däm aundren Jemeenschoft to haben. Met dis Fräd onse Kjinja opptotrakjen. Met dis Fräd en ons Heim to läwen. Gott, ekj bäd, jeff ons vondoag diene Jnod wada derch dise Bootschoft, daut to hieren, en no Hus to gonen un daut auntowanden. Amen. Thema vondoag. Een frädlichet Heim ooda een frädlichet Famieljeläwen, waut brukt et doatoo? Ekj hab mie mol onjefäa en dise Lien jerät. Un ekj weet nich, woo väl mol ekj hia tus onjefäa en dise Lien jerät hab. Oba waut brukt daut, om daut du un ekj kjennen een frädlichet Famieljeläwen läwen? Ekj sie mie secha, daut jieda eena, wäa hia vondoag es, aus du aun de Medd best von een Heim aunfangen, hast groots een poa Kjinja, ooda aus du doa derch best, wua emma du aun de Medd du best, oba jieda eena von ons woat jlikjen doa to sennen, daut wie kjennen sajen, well, bie ons doa schaufen de Dinja. Jo, en ons Heim doa schauft et. Nu, daut es eene goode Chance, daut some von ons sitten hia vondoag un wie wudden dän Kopp een bät henjen un sajen, ekj hab daut nich kloa, daut bie ons werkjlich schaufen deit. Maunchmol spieet et daut nich. Ooda wan du noch wieda denkjen deist, un wie denkjen bloos aus een Frint. Veleicht es et en diene Oabeit, aus een Metoabeida met de aundre Oabeidasch, wua emma du nenkjemst, aus et es tweschen Maun un Fru. Oba jeit et frädlich doahäa? Hab ekj daut kloa, daut vondoag owes, wan ekj un miene Kjinja ooda ekj un mien Partner woaren toop setten, daut woat frädlich derchgonen, ooda woa wie ons eemol doch noch wada strieden? Daut jeft väl Lied, un wie kjennen daut Thema nich too breet moaken, wiels wie haben nich Tiet, oba daut jeft väl Lied en äa Ehestaunt, dee kjanen daut aul, daut von dit un von dit un von dit woa wie nich räden. Wan jiedet Mol waut wie doavon räden, dan woa wie ons strieden. Un dan woa wie ons noch soogoa doll, un dan äwa däm, dan, you know, dan woa wie bloos stell, dan go wie schlopen. Un daut es een onmaklijet Läwen. Ekj weet nich, woo wie aula sent, oba ekj sto vondoag em Vetruen, daut wie sent aule von dee, waut wie wellen doa haben, woo daut sajcht, ekj hab nich eene jratre Freid, aus to seenen, daut miene Famielje, dee wausst opp. Un dee jleicht dis Fräd, dee jleicht Gott sien Wuat. Soo, waut brukt et? Daut es de Froag. Numma eent. Fräd mott en mien Hoat sennen. Mien un dien Hoat, om daut du un ekj kjennen frädliche Elren sennen, ooda ekj kaun een frädlicha Frint sennen, om daut et en miene Jäajenwoat kaun actually Fräd jäwen, dan mott ekj ieeschtens mol Fräd haben. Soo hast du vondoag Fräd en dien Hoat. Weetst du, wie kjennen leicht en een Läwen oppwaussen, daut ekj woa mien Läwen bloos jewant. Jo, ekj sie jeploagt met doll woaren. Ooda ekj sie jeploagt met mootloos sennen. Ooda ekj sie jeploagt met schoape Wieed brucken. Ekj sie kortnaturich, ekj sie onjeduldich. Oba ekj sie daut aul jewant. Daut es je nich soo schlajcht. Hab jie mol äwa jedocht, daut aule Dinja, waut wie jewant sent, daut dee sent goot en onse Uagen? De mieeschte Menschen, waut jeploagt sent met eent von dise, dee woaren aule sajen: "Jo, ekj weet, daut es nich rajcht, oba wie bliewen bloos biem doa wieda läwen." Wuarom es daut soo? Because daut es miene Aunjewanheit. Un waut wie jewant sent, daut woa wie nich waka. Soo, daut brukt maun von Gott sien Jeist, dee en ons schaufen deit, un scheddat ons mol, sajcht: "Dit es nich goot, du motst daut endren." Oba anyway, du un ekj motten Fräd haben. Soo, wan du un ekj nu wellen Fräd haben en ons Hoat, dan motten wie Dinja opp dän rajchten Wajch en ons Hoat enjestalt haben, toom daut et kaun Fräd jäwen. Numma eent es, daut ekj mott met mie en Christus Fräd haben. Soo, hia es wua wie veleicht sent. Wie wellen mol sajen, wie gonen nu no Klagelieda, daut tweede Kapitel, de 19. Varsch, un doa es een Onfräd. Weet jie, hia es een Problem met de Kjinja. Something es nich rajcht. De Bibel sajcht, dee hungren doot. Nu, ekj jleew nich, daut et meent, daut dee kjarpalich doot hungren, oba doa es waut nich rajcht. Veleicht hab wie daut en june Famielje soo, daut es irjentwaut, daut feelst du, daut es nich rajcht. Daut es een Problem en de Kjinja, daut es een Problem en de Famielje, ooda em Ehestaunt, un ekj kaun daut nich weeten, woo doo ekj dit? Oba mie licht daut opp. Dan sajcht et hia en Klagelieda, daut tweede Kapitel, de 19. Varsch. Stehe des Nachts auf. Schütte dein Herz aus in der ersten Wache gegen den Herrn wie Wasser. Hebe deine Hände gegen ihn auf, dass, hebe deine Hände gegen ihn auf, um der Seelen willen deiner jungen Kinder, die vor Hunger verschmachten, vorn in allen Gassen. Kaun ekj die vondoag mol froagen? Opp waut fa een Wajch jeist du daut Problem jäajen, wan jie bejint een Problem haben? Wan du en dien Läwen een Problem hast, aus et nu met diene Famielje es, ooda aus et met dien Partner es, ooda aus et bie de Oabeit es, woo emma et es, met waut fa een Senn jeist du en dien Problem nenn? Wie wellen ons hia mol een poa Dinja bekjikjen. Aus Elren, dan vondoag, ooda uk aus een Frint. Oba wie haben veschiedne Wäaj von woo wie kjennen en ons Problem nodenkjen. Ekj un du, wie haben aule en ons een Wajch, woo ekj denkjen doo. Okay? Soo, ekj kaun veleicht fuaz mie oajren, wan ekj see, daut hia es een Problem. Doa fält something. Ekj oaja mie. De näakjste, dee deit sikj too groot. Jo, ekj see, miene Kjinja sent nich soo aus ekj well, un daut, dan sie ekj too groot, daut schämt mie, wan miene Kjinja soo sent, un soo dan oaja ekj mie veleicht doawäajen. Wie kjennen doa noch wieda en dee Eenzelheiten nengonen. De aundre, dee es, wan emma waut es, un you know, daut haft nich bloos met de Kjinja to doonen, haft met, veleicht best du en een Komitee bennen, wua Dinja schwoa schaufen doonen. Wie kjikjen vondoag dolla no de Famielje. Oba ekj twiewel fuaz. De näakjste, dee haft fuaz Angst. Oh, ekj hab een weinich daut waut brucken deed. Un wan ekj en de Angst sie, dan bliew ekj schwak. Soo, ekj hab hia vondoag een bät waut metjebrocht. Soo, dise. Dit es een, wuarom ekj dän Stock hab metjebrocht, jie derwen nich grulen von dän, okay? Oba dit es, du best aunjestalt, waut auntoleiden. Du best aunjestalt, wäm wua han to leiden, okay? Aus eene Mame woascht du dien Kjint lieren. Nu, jie kjennen dän Stock onjefäa seenen, nich? Wan wie nu mol sajen, wäa von junt wudd wellen hia mol no väaren komen, hia, un dan wudd ekj sajen, ekj woa die mol derch dise Benkj derchleiden, wie kjennen kjeen Wuat sajen, ekj woa die bloos met dän Stock leiden. Wäa von junt wudd okay sennen? Ooda wudd jie sajen, oh, dit kunn Trubbel jäwen? Ekj woa die bloos met dän Stock leiden. Dan kjenn wie seenen, dit kunn leicht Wee jäwen. Dit es wua some Menschen bennen sent. Dit es wua some Elren bennen sent. Dee wellen de Kjinja lieren, dee wellen Aunleidunk jäwen, oba daut deit bloos leicht wee. Daut schauft nich. Weetst du wuarom? Because wie läwen en Angst. Ooda ekj sie veleicht toojeschloten. Mie fält Help. Somebody haft mie denkj jeholpen. Ekj sie em Orrajchten, oba ekj sie bloos toojeschloten. Waut deit et bie die un mie, wan somebody sajcht, weetst waut, du hast een Problem met soo ooda soo? Schlut wie dan too un dan vesieekj ekj to woaren, no, soon Problem hab ekj eemol nich. De näakjste deit bloos onjeduldich. Ekj hab nich Tiet. Nu woa wie mol schwind. Un wie leiden onse Kjinja trajcht. Ooda ekj leid mienen Partner trajcht. Ooda ekj denkj bloos emma aun mie selfst. Un ekj hab väl äwa mie selfst to denkjen. Weetst du waut? Du un ekj sett hia vondoag. Un wie weeten aula, woo wie äwa ons selfst denkjen doonen. Wie derwen nich sajen, oh, ekj weet nich. Jo, du un ekj weeten. Waut deit daut, wan die en de Wäastrekj mank kjemt, ooda wan mie en de Wäastrekj? Ha, jeft daut een grootet Problem en mie, wan ekj nich kaun, waut ekj well? Selfst, sie ekj emma noch Selfstzentrum. Dise Sort Aunleidunk, dee haft leicht met een Oaja jeploagt. Un dan feel ekj mie veploagt. Un dan saul ekj oba wada Aunleidunk jäwen. Soo, aus een Biespel vondoag. Bloos om daut een Endruck kjrieen, fa dee waut äwa Radio horchen, dee woaren nich aules seenen. Oba een Dinkj, dit es nu, wan wie mol sajen, daut es dien Kjint. Ooda daut es diene Fru, ooda daut es dien Maun. Un nu well ekj däm oba mol Aunleidunk jäwen. Un aules waut ekj hab, daut es miene Enstalunk äwa mie selfst un wäa ekj sie. Un daut es dit. Dit es wua väl Menschen en jeploagt sent. Dee denkjen aun sikj selfst. Un daut haft aules met mie to doonen. Wan miene Kjinja nich horchen wellen, daut haft bloos met mie to doonen. Wan miene Fru nich soo well aus ekj jlikj, daut haft met mie to doonen. Et soo wiet aus ekj met kjikjen kaun. Un soo dan vesieekj ekj Aunleidunk to jäwen. Wie seenen daut, ekj kaun jlikj, because daut woat leicht bloos well Wee jäwen. Dit es wua eemol een Mensch es, dee kjemt doa, wan ekj waut vesieekj, daut es bloos emma Trubbel. Un some, dee jäwen doamet bloos opp, dee bräakjen waut see han, schmieten daut to Sied un jäwen bloos opp. Dan hab ekj foadich. Dan mott wie doch woll bloos seenen waut et deit. Un ekj laj mie trigj un ekj hab oppjejäft. Best du von dee, waut feelen, ekj hab, met mie schauft et bloos goot? Un hast en däm Ongloowen trigjjebackt un best vondoag aus een mootlosa Voda ooda aus eene mootloose Fru ooda en dien Ehestaunt ooda en dien Noba un ekj jäw bloos opp. Daut schauft met mie doch goot. De Tiet lieet daut aul, daut et schauft met mie goot. Un ekj sie mootloos jeworden. Wie woaren daut väl mea moakjen, daut ons Fräd, waut wie wudden kjennen en onse Ehestaunt ooda en onse Famielje haben, dee es wajchjekomen wäajen kjliene Dinja. Dise Sort Aunleidunk, waut wie noch moakjen doonen, dit Stock brukt weinich passieren, dan brakjt dee anyway auf. Soo, daut es onsecha. Wie vesieekjen met kritisieren, met utbätren, vesieekjen wie Dinja trajcht to stalen. De Kjinja, de Fru, de Maun, dee seenen, dee feelen, daut woat weinich doaräwa komen un brakjt daut aula twei. Soo, daut es eene onsechre Aunleidunk. Daut es eene onsechre Enstalunk. Ekj doo daut, wäajen daut haft met mie to doonen. Aules dreit rom mie. Un aules fangt aun wee to doonen. Weetst du waut? Wan wie von dit räden doonen, hab ekj mol äwa jedocht, väl mol, un veleicht best du krakjt soo, oba väl Kjinja, dee wausen opp. Un see weeten, daut Mom un Dad, dee wellen daut Baste fa ons. Ooda wie jleewen daut weens. Un Mom un Dad haben mie uk noch väl Dinja jelieet. Oba ons felt meistens nuscht bie, aus wan Papa mie waut säd, un mie vesocht waut to lieren, daut deed waut aun mie, oba aules waut mie denkjen deed, es, daut deed wee. Jo, ekj deed daut dan, soo aus Papa daut säd, ooda soo aus Mama daut säd, oba daut deed emma wee, wan dee mie vesocht waut to lieren, wiels daut deed bloos emma wee. Un soo vondoag wausen väl Menschen opp, sent groot, un aules waut an denkjt es, daut deit bloos wee. Wie lieren waut, oba daut es aules Weedoag. Un daut schode Dinkj es, ekj deed daut vondoag veleicht uk noch soo stonen. Mien Kjint, wan ekj daut vesieekj waut to lieren, dan deit daut bloos emma wee. Wan ekj to mienen Maun vesieekj to räden, to miene Fru, dan deit daut uk bloos emma wee. Un daut Läwen, daut es nich daut daut aules kaput jeit, oba daut es meist emma, deit daut bloos wee. Haft met mie selfst to doonen. Haft met mie selfst to doonen. Wie woaren nich oppjäwen, okay? Wie woaren nich dän Stock to Sied schmieten. Krakjt dan, wan hee soo spetz un schoap kaunt, daut es onmaklich. Dit es een onmaklicha Stock. Jiedet Mol, wan ekj saul waut doonen, dan bodat mie daut. Ekj wudd jleichen, wan see mie loosleeten. Ekj wudd jleichen, wan ekj kunn bloos opp een Enjelstool oolt woaren, wua ekj nich durf aundre Menschen wee doonen un mie uk kjeena deed. 2. Petrus, de ieeschte Varsch, dee sajcht, sorry, 2. Petrus, de ieeschte Kapitel, de tweede Varsch, dee sajcht: Gott gebe euch viel Gnade und Frieden durch die, horcht, durch die Erkenntnis, durch die Erkenntnis Gottes und Jesu Christi, unserem Herrn. Soo, dis Maun, dise Fru, doa fält waut aun Erkjantnis. Doa fält waut to endren. De Rot es nich, dit wajch to schmieten. Oba de Rot es, dit omtoendren to something else. Something waut doa stoakja es. Un daut es dit. Oh, dit sitt gaunz aundasch. Daut woa jie seenen. Dit jeft fuaz een gaunz aundren Endruck. Numma eent, wie seenen dis Stock, dee es väl stoakja aus dee waut hia to haben. Dise woat nich aufbräakjen. Hia kaust du bowen stonen, woat still noch nich aufbräakjen. Nu hab wie daut omjeendat. Nu doo wie en Gott siene Jnod schaufen, met Gott siene Krauft. Un nu fang ekj met Gott siene Krauft aun to räden, auntoleiden. Haft nich mea met mie to doonen. Ekj sie werkjlich bekjemmat, daut däm, waut ekj aunleiden saul, daut däm sien Läwen saul bäta woaren. Derch miene Aunleidunk. Un wie seenen fuaz, daut dit woat schaufen. Jo, nu hab wie something, daut woat schaufen. Dit woat kjeenmol nich wee doonen. Dit es eene väl sechre Aunleidunk. De aundre Stock, dee wudd ons to seine leicht tweibroaken, wan wie hauden too väl Jäajenstaunt jekjräajen. Oba dise Aunleidunk, hia kjenn wie noch väl doonen. Wie kjennen bie eemol väl aunfangen, onse Kjinja wellen aunfangen to horchen. Dit es een Jeheemnis, waut väl Elren äa Läwen nich utfigren kjennen. Daut es, daut ons Kjint woat wellen horchen. Even wan wie aus Mama un Dad wajchjefoaren sent, de Kjinja, dee wellen emma noch horchen. Miene Fru, dee haft een Jetrakj no mie. Mien Maun, dee freit sikj fa mie. Daut es een Jetrakj. Waut es jeendat? Ekj selfst hab derch Erkjantnis eene aundre Enstalunk. Derch miene Erkjantnis woa ekj en, daut mien Läwen haft nich met mie to doonen. Un wan daut nich mea met mie to doonen haft, dan bruck ekj mie uk nich mea oajren. Dan twiewel ekj uk nich lenja. Ekj bruck nich mol onjeduldich sennen äwa miene kjliene Kjinja, waut noch väl to lieren fält un waut eefach bloos Kjinja sent. Ekj kaun äwa dee Sach noch jeloten bliewen. Ekj kaun werkjlich aunfangen, em Fräd ons Heim trajcht to stalen. Em Fräd gonen Dinja bie ons too. Un daut blift fein en Ordnunk. Un et es werkjlich stoakja aus daut ieescht wia. Un de Kjinja, de Maun, de Fru, dee lieren. Dee feelen jejleicht, dee feelen Gott siene Jnod. De oola Stock hab wie to Sied jelajcht. Wie denkjen nich mea aun dän oola Stock. Wie denkjen nich mea aun de oole Gleis. Oba ekj weet daut nu, daut Gott siene Jnod woat mie leiden. Ekj sto zemorjes opp un ekj moak mien Hoat op fa Gott siene Jnod. Daut haft nich mea met mie to doonen. Wua ekj beleidicht woa, wua ekj mie jeoajat hab, doa kaun ekj nu äwastonen, because et haft nich mea met mie to doonen. Ekj velot mie opp Gott siene Jnod. Ekj sie een frädlicha Mensch. Wäajen daut ekj mien Fräd met Christus nu hab, kaun ekj dän Fräd wiedajäwen. Wie lausen ieescht en Johanes, daut 20. Kapitel, ekj weet, doa laus wie, daut Jesus sajcht, daut ekj jäw junt mien Fräd. Ekj jäw junt mien Fräd. Dit es een maklicha Stock. Dit es maklich, dit en de Haunt to haben. daut Läwen aus een Voda, ooda daut Läwen aus eene Mame, ooda aus een Komiteeglied, ooda aun diene Oabeit, daut es maklich. Daut jeit scheen. Because ekj weet, daut ekj hab waut, ekj hab nu Gott siene Krauft aun mie toom derchgonen. Nu kaun ekj, derch dise Erkjantnis waut ekj hab, nu kaun ekj de negative Jedanken, daut waut ekj ieescht väl mol mie jeoajat hab, daut waut mie ieescht oppjeräacht muak, ooda twiewlich muak, daut kaun ekj em Gloowen en Gott siene Henj lajen un ekj kaun mien Läwen met Freid derchgonen un met Fräd. Daut jeft werkjlich, nu, opp Enjlisch nanen wie daut eene Atmosphere. Oba wie nanen daut, ekj nan daut maunchmol eene Loft. En ons Hus, en jieda Hus, doa rejieet eene Loft. Waut doonen de Kjinja? Daut Biespel waut ekj ieescht haud, ekj hia daut meamol, oba de Kjinja, wan see seenen, oh, nu kjemt Mame, dan wellen see ut de Stich, because see kjanen dit von Mame ooda von Papa. Ekj weet nich, ekj hab nuscht jedonen, oba somehow, wan Papa ooda Mame dicht bie kjemt, dan well ekj seenen ut de Stich to komen, because dit es aules waut ekj kjan. Oba wan ekj Papa, Mame disen Wajch kjan, dan sie ekj doa well ekj von Papa, Mame doa sent. Daut es nich eene Angst. Dit Läwen, dit schauft met Kloaheit, dit schauft met Leew, dit schauft met Jeduld. Een Voda säd mol to, daut wan hee de Nacht, ooda wia daut äwa Dach, oba anyway, wan hee enwort, daut en de Kjinja äare Stow, doa wia Trubbel. Hee wist nich, waut de Trubbel wia, oba hee wist bloos, daut doa wia Trubbel. Doa fält sikj een Kjint to beschwichten, doa fält, waut emma daut wia, oba doa wia something, daut fält nu aun am doa. Hee säd soo dit, wan hee en siene Schlopstow em Bad leech un hee daut enwort, daut doa wia Trubbel, ver hee oppstunt, dan wist hee daut aul, daut wan hee ieescht wada bie de Stow sent, dan wudd de Trubbel opphieren. Nu, fuaz säd hee soo, nu, waut woascht du nu doonen? Woascht du diene Spies nämen un woascht de Kjinja en de Angst nenpräajen un de Kjinja woaren aul en äare Akj nenbakjen un stell sennen? Daut es nich een Wajch, om dän Trubbel to leesen. Dis Maun, waut ekj wieda kjanen lieed, deed, nä, daut wia nich waut hee deed. Hee jinkj doa bloos met eene Kloaheit han, met eene Leew, met Jeduld. Un boolt dan wisten de Kjinja, daut dit es nich soo aus wie daut haben, waut emma daut Problem wia. Doa wia kjeene Onjeduld, doa wia kjeen Weedoag. De Kjinja worden jeleit. De Kjinja worden en de Kloaheit jeholpen. Trigj no dän Varsch, waut ekj hia haud. 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, de tweede Varsch. Gott gebe euch viel Gnade und Frieden durch die Erkenntnis Gottes und Jesu Christi. Dit es, wua du un ekj kjennen werkjlich onse Enstalunk en dise Erkjantnis brinjen. Wan du un ekj wudden oprechtich sennen met ons, dan wudden wie väl mol sajen, jo, doa hab ekj mie jeoajat, jo, doa wia ekj onjeduldich. Un daut wia, wan ekj nich aun Gott siene Jnod fausthilt, ekj docht aun mie selfst. Irjentwaut jefelt mie nich. Dit es, wua wie Bettanis äwakomen. Weetst waut, wan du un ekj vondoag jeploagt sent met Bettanis, dan woaren wie Trubbel haben en onse Famieljen.